Makiyle geliyor. Troppo üstüne şişi. Neye bahar oluyor canım? Başa diyor. İleri geç biraz. Yavaş yavaş. Tam sağlı git de şu romork düzelsin. Romorka yamuk geliyor mu? Sen de gel Kerim abi. Komutanını bekliyoruz hocam. Az kaldı Serkan. Alıyoruz. Biz de. Dur dur. Sıkıntı yok. Tek seferde. Arka taraf. Hadi arabaya doğru gitme hadi. Bravo Paylaş. Bravo.